Arkadaşlar herkese merhaba. İlk videomuzdan beri bizi takip ediyorsanız bu bebişleri hatırlayacaksınız. Ufacık bir hatırlatma yapayım. Kendilerini bir kolinin içinde gözleri iltihaptan kapanmış bir şekilde bulmuştuk. Şu an hepsinin durumu gerçekten çok iyi. Yaklaşık bir ay oldu sanırım onları ilk bulduğumuz günden bu yana. Bugün onlara biraz salon izni verdim. Geziyorlar. Şu an buraları keşfediyorlar. Burada birbirleriyle oynuyorlar falan. Durumları çok iyi gerçekten. Kedi sahiplendirirken nelere dikkat ediyorum? Bunlardan bahsedeceğim bugün. Öncelikle sahiplenmek isteyen kişinin daha önce kedi besleyip beslemediğini soruyorum. Bu benim için çok önemli bir kriter. Çünkü bakınız burada öksüren arkadaşım, bronşiti atlatan, ancak ufak tefek ara ara öksürükleri olan arkadaşım gibi durumu olanlar var maalesef. Öncelikle onu soruyorum. Daha önce kedi beslediğim mi? Kedi yani kedi bakımı hakkında bilgin var mı? Bu tür soruların cevabını almak istiyorum. Ondan sonra onun nerede bakılacağını soruyorum. Evde mi yoksa bahçede mi yoksa işte sokakta mı? Küçük bir çocuk mu kedi istediği için kedi sahipleniyor yoksa kendisi istediği için kendine bir onun hayatı boyunca ona eşlik edecek bir arkadaş olmasını istediği için mi bir kedi sahipleniyor? Bunu merak ediyorum. Ve şunu söyleyebilirim ki evde işte küçük kızım kedi istiyor, oğlum kedi istiyor gibi taleplere açıkçası sıcak bakmıyorum. Ve böyle durumlarda da olumsuz dönüşler yapıyorum. Onun dışında kedi beslenen evde cam, pencere, balkon benim için çok önemli gerçekten. Çünkü düşme riski, kaçma riski çok yüksek oluyor. Yani büyüdüklerinde her ne kadar dikkatli olsalar da bu zamanlarında yani yaklaşık 1-1,5 aylık olan kedilerde yani korkar, ayağa kayar, bir şey olur, düşer, ya başına bir şey gelir ya da kaçar gider. Yine sokakta yaşayamaz. Bu nedenle bundan emin olmak istiyorum. Onun dışında onu neyle besleyeceğini soruyorum. Çünkü ben kendi kedimi yani İrmi'yi ve onları, bu arkadaşları gerçekten hani çok dikkatli bir şekilde besledim. Onlara çok özverilerde bulunarak mamalar yedirdim. Çünkü üçünün de durumu gerçekten çok kötüydü. Bunu soruyorum. Evdeki bütün bireyler istiyor mu? Gerçekten bir kedi ile yaşamayı kabul etmişler mi? Bunu merak ediyorum. Bu sorunun cevabı da benim için çok önemli. Evde isteyen bir kişi bile varsa o bir huzursuzluk teşkil edecek. Onu da biliyorum. O yüzden tamamıyla istendiği bir eve gitmesini istiyorum. Ve sonrasında şunu istiyorum. Eğer ki ben bakamıyorum, işte tırmalıyor, işte astımım var, kedi alerjim var, şöyle böyle gibi sebepler sonradan doğrulacaksa şimdiden konuşulmasını istiyorum. Bütün özelliklerini söylüyorum. Tırmalıyor, ısırıyor, onun dışında tüy döküyor, miyavlıyor. Bütün bunlar normal olarak bir kedide olması gereken özellikler. Bu şekilde bütün bu şartlar sağlandığında yani gerçekten istenildiği bir eve gidecek. Gerçekten güzel bir şekilde bakılacak, beslenecek. Kapının önüne atılmayacak. Camlara, pencerelere o varken dikkat edilecek. Evde varsa başka bir kedi, onun için daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Evde başka bir kedi varsa daha içim rahat bir şekilde sahiplendirebiliyorum. Bu arkadaşlardan önce de 6 yavru kediye bakmıştım. Onları sahiplendirirken yine aynı şartlar söz konusuydu. Bunların cevabını merak ediyorum. Bunların yapılmasını istiyorum. Aynı zamanda kısırlaştırmaya çok önem veriyorum ve
kısırlaştırılması gerektiğini söylüyorum. Eğer ki işte bu konuda tereddüt yaşıyorlarsa da onlara bu konuda yardımcı oluyorum. Anlatıyorum yani. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Bütün detaylarını anlatıyorum. Kısırlaştırırsan olacakları söylüyorum. Kısırlaştırmazsa olacakları söylüyorum. Aşılarının yapılması gerektiğini söylüyorum. İç dış parazitleri zaten yapılmış durumda oluyor. Çünkü evde baktığım için onları ben yaptırıyorum. Ama geçici olduğu için de ben kuduz, karma, lösemi ve neydi? İşte diğer aşılarını yaptırmadığını belirttim. Alacak arkadaşlar da hepsini yaptıracağını söyledi. Şu an Duman ve Zıpır sahiplenildi. Mayıs ayının son... Ya bugün Zıpır yani şu arkadaşım gidecek. Ay sonunda da Duman'ı aramızdan uğurlayacağız şu arkadaşım. Üzüm ise evet hala öksürdüğü için onu bir süre daha hiçbir yere göndermiyoruz. O tamamıyla iyileşecek. Ondan sonra belki onu benim kuzenim alır. Almazsa da o İrmi'nin arkadaşı olacak. Evet arkadaşlar bu şekilde. Bunun dışında Haytap Sözleşmesi var. Bunu da araştırmanızı öneririm. Hayvan sahiplendirirken Haytap Sözleşmesi bende de mevcut. İsterseniz benden de talep edebilirsiniz. Bunu karşı tarafa imzalatarak hiçbir şekilde gözünüz arkada kalmayacak şekilde evinizde bulunan hayvanlarınızı sahiplendirebilirsiniz. Ben şu an olumsuz durum teşkil edecek bir durumla karşılaşmadığım için bu sözleşmeyi her iki arkadaşı sahiplenecek olan arkadaşlardan istemedim. Ama aklımı karışan herhangi bir şey olsaydı evet isteyecektim. Onlardan Haytap Sözleşmesi imzalamalarını isteyecektim. Bunun için de bana danışabilirsiniz, bunu sorabilirsiniz. Bunun içeriğini de detaylarını da size verebilirim. Ve hayvan sahiplendirirken dikkat edilmesi gereken hususlar konusunda da istediğiniz her zaman yani bana ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Bu videonun altına yorum olarak da yazabilirsiniz. Böyle benim kedi sahiplendirirken dikkat ettiğim kriterler bunlar. Umarım sizin için de yararlı bilgiler olmuştur. Kendinize iyi bakın. Ve umarım bütün kediler bu şekilde kurtarılır, hayata bir şekilde bağlanılır ve sonra güzel yuvalara yuvalandırılır. Hoşça kalın, görüşmek üzere.